Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan taj'aluna biha min ahli al-ilmi zahira wa batina wa tahsyuruna bi'ibadika as-salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Pelajaran yang ke-10 nasya'atu sallallahu alaihi wasallam, perkembangannya atau pertumbuhannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ishtahara masyhur ianya Nabi sallallahu alaihi wasallam baina di antara kaumnya Nabi bijami'i dengan sekalian al-khisali perkara-perkara al-mahmudati yang terpuji, kasidqi seperti jujur, wal amanati dan terpercaya, wal hilmi dan lembut, wal haya'i dan malu, wa tawadhu'i dan tawadhu', hatta sehingga laqabu melakap oleh mereka akannya Nabi bil amin dengan sebutan amin. Rasulullah, pertumbuhan beliau sangat bagus dikarenakan beliau masyhur di kalangan kaumnya dengan seorang sosok yang memiliki yang terhimpun seluruh perkara-perkara yang terpuji. Beliau jujur, terpercaya, juga lembut dan memiliki rasa malu yang besar, juga tawadhu, merendah diri, sehingga beliau dilakap dengan sebutan Al-Amin. Wa kana qaumu, dan adalah kaumnya Nabi, wa ashiratu dan keluarganya Nabi, yuhibbunahu itu mencintai oleh mereka, huwa kannya Nabi hubban aziman akan sebagai cinta yang besar, wa yahtarimuna dan menghormati oleh mereka, huwa kannya Nabi ihtiraman zaidan akan sebagai penghormatan zaidan yang lebih. Rupanya semua kaumnya, penduduk-penduduk di sekitarnya dan juga keluarga beliau sendiri sangat mencintai beliau, juga sangat menghormati. Waqad hafizahullahu munzu sughrihi, dan sungguh memelihara wakannya Nabi Allah oleh Allah munzu sughrihi semenjak masa kecilnya Nabi, min a'malil jahiliyah daripada amalan-amalan, daripada perbuatan-perbuatan jahiliyah. Falam yashrib khamran, maka tidak meminum ianya Nabi khamran akan khamar, walam yasjud li sanam dan tidak sujud, walam yasjud li sanam dan tak sujud ianya Nabi li sanam bagi berhala. Dari kecil Rasulullah telah dijaga oleh Allah dari amalan-amalan jahiliyah. Ini merupakan suatu itikad kita ahlu sunnah wal jamaah. Kita harus mengitikad bahwa para rasul semuanya itu maksum, tidak maksum, terbebas daripada segala macam dosa-dosa. Namun bagaimana dengan Nabi Adam, yang di dalam cerita diceritakan bahwa beliau melakukan kesalahan, bahwa beliau ini memakan buah khuldi, dan karena kesalahan tersebut beliau dikeluarkan oleh Allah dari syurga. Itu merupakan kesalahan secara zahir, namun itu merupakan kebenaran secara batin. Karena Allah menceritakan di dalam Al-Quran bahwa ini ja'ilun fil ardi khalifah. Aku akan menjadikan seorang khalifah fil ardi, di dalam bumi. Fil ardi, di dalam bumi, bukan di dalam surga. Maka skenarionya diatur bahwa Nabi Adam pertama kali dimasukkan ke dalam surga. Setelah itu beliau diskenariokan melakukan pelanggaran, dan yang kemudian berujung beliau ini diturunkan ke bumi. Itulah kesalahan secara zahir, namun itu merupakan kebaikan, dan secara batinnya ada hikmah yang besar. Waqad hafiz
Jadi Rasulullah tidak pernah meminum khamar dan juga tidak pernah menyembah berhala. Wa karamahu Allahu qabla nubuwah bimu'jizatin, dan memuliakan akannya Nabi Allah oleh Allah qabla nubuwah, sebelum kenabian, bimu'jizatin dengan mukjizat. Beliau telah dimuliakan dengan mukjizat. Dalat yang menunjuki hanya mukjizat ala izami, di atas besar mustaqbilihi, masa depannya Nabi. Mukjizat itu Allah nampakkan sebagai dalil, sebagai bukti bahwa di masa depan, di masa yang akan datang, beliau akan menjadi seorang yang besar. Minha taskhirul ghamamah, sebahagian daripadanya mukjizat taskhirul ghamamah, itu menaungi oleh awan, lahu baginya Nabi, fi safaratihi, dalam musafirnya Nabi, dalam perjalanannya Nabi at-tsaniyah, yang kedua, ila Syam, ke negeri Syam, tentu dalam tujuan berniaga harta milik Khadijah. Beliau pergi dengan ditemani oleh seorang khadim Khadijah, yaitu Maisarah. Dalam perjalanan tersebutlah beliau dinaungi oleh awan, sehingga panasnya, teriknya matahari beliau tidak merasakan, dikarenakan beliau dinaungi oleh awan. Itulah yang dilihat oleh Maisarah dalam sepanjang perjalanan. Dan kemudian Maisarah menceritakan kepada Sayyidah Khadijah, yang itu menjadi suatu pemberitahuan kepada Khadijah bahwa Rasulullah itu merupakan seseorang yang akan menjadi rasul penutup daripada para rasul. Pelajaran ke-11, hayatuhu qubaila risalah. Bermula pelajaran ke-11 itu kehidupannya Nabi qubaila risalah, sedikit sebelum beliau menjadi rasul. Hinama, tatkala, qaraba, dekat ianya Nabi al-arba'in, akan 40 min umri, daripada umurnya Nabi, manakala umur beliau hampir mencapai 40. Ahabba, nescaya mencintai ianya Nabi, al-ibtiada, akan menjauhkan diri, anin nas, daripada manusia, wal ibadah. Di saat umur beliau hampir genap 40 tahun, maka beliau sangat cinta, beliau sangat gemar, hobi beliau adalah menguslah, mengasingkan diri dari manusia dan fokus untuk beribadat. Wa qad ikhtara li ibadatihi ghara Hira, dan sungguh memilih ianya Nabi li ibadatihi, untuk ibadatnya Nabi, ghara, akan gua Hira. Ghara Hira, wahwa, dan bermula dianya Hira, jabalun, itu satu bukit, ala tariqi Makkah, di atas jalan Makkah, tempat yang dijadikan oleh Rasulullah SAW sebagai tempat ibadahnya, yaitu Gua Hira. Gua Hira merupakan satu bukit yang keberadaannya di atas jalan Mekah. Wa kana ya'khudhu ma'ahu zadahu, wa idza faragha raja'a ila zawjati, dan ada yang Nabi ya'khudhu, itu yang mengambil yang Nabi, ma'ahu, besertanya Nabi, membawa yang Nabi, ma'ahu, wa kana, ada yang Nabi ya'khudhu, itu membawa yang Nabi, ma'ahu, besertanya Nabi, zadahu, akan perbekalannya Nabi. Wa idza faragha, dan apabila telah habis ianya perbekalan, raja'a, niscaya kembali ianya Nabi, ila zawjati, kepada istrinya Nabi, yaitu Sayyidah Khadijah. Fayakhudhu ghairahu, maka mengambil ianya Nabi, ghairahu, akan perbekalan yang lain, akan selainnya bekal. Beliau itu merupakan rutinitas beliau. Kana ya'khudhu, kan kana ini masuk di fi'il mudhari'. Misalnya kana mempunyai khabarnya fi'il mudhari', itu kan berfaedah muwazabah. Muwazabah artinya rutinitas. Rutinitas beliau adalah membawa perbekalan ke Gua Hira untuk dijadikan sebagai perbekalan ibadat. Apabila telah habis, maka beliau kembali lagi ke istri beliau untuk mengambil perbekalan yang lain. Wa kana yata'abbadu ala dini jaddi Ibrahim min 10 ayyamin ila syahrin. Wa kana, dan ada yang Nabi yata'abbadu, itu beribadah yang Nabi, ala dini jaddi, di atas agama kakeknya Nabi. Mana kakek Nabi? Ibrahim. Ibrahim ini kita badal kepada jaddi, ya. Ibrahim badal kepada jaddi, hukum badal mengikut mubdal men, badal
di atas mansub alamat badal di atas majrur alamat jar fathah yang zahir pada akhirnya dikarenakan Ibrahim merupakan isim tegah sarah. Hukumnya kan dirafa dengan dhammah, dinasab dijar dengan fathah karena Ibrahim merupakan alamiah dan juga dan juga ajamiyah. Wakana dan adanya ianya Nabi yata'abbadu itu beribadah ianya Nabi di atas agama jadi kakeknya Nabi. Mana kakek Nabi itu Ibrahim min asyarati ayamin, mulai dari asyarah, min ini intiha ibtida ghayah, ibtida ghayah zaman, mulai dari asyarati ayamin 10 hari ila syahrin hingga sebulan. Dalam beliau mengasingkan diri ke Gua Hira untuk beribadat. Apa ibadat yang beliau lakukan? Atas dasar agama mana yang beliau lakukan ibadat? Padahal kan beliau belum diutus menjadi rasul. Beliau belum membawa risalah. Beliau belum diutus oleh Allah untuk menyebarkan agama. Namun agama yang beliau anut sekarang sebelum masa risalah itulah agama Nabi Ibrahim. Dari tahun 325 Masehi itu agama Nabi Isa telah rusak. Terhitung dari 325 Masehi hingga 571 Masehi, itu agamanya sudah rusak. Masa fatrah disebut dengan masa fatrah. Sehingga orang-orang yang hidup di zaman tersebut, di tenggat waktu, di tenggat masa tersebut dinamakan dengan ahlul fatrah. Dia ada agama Kristen namun sudah terkontaminasi, dan juga ada agama Ibrahim namun juga sudah terkontaminasi. Maka Rasulullah beribadah di atas agama Ibrahim, tapi yang beliau lakukan merupakan ajaran-ajaran yang masih murni sebagaimana ajarannya Nabi Ibrahim. Tidak beliau ubah, masih seperti yang ditetapkan oleh Nabi Ibrahim. Namun seperti Abu Jahal dan juga tokoh-tokoh Quraisy yang lain juga beribadat dengan ibadatnya agama Nabi Ibrahim. Namun beliau tersebut mencampur adukan agama Nabi Ibrahim dengan yang lain, sehingga mereka haji namun di samping haji beliau juga menyembah berhala. Namun Rasulullah tidak melakukan hal tersebut. Beliau menjalani ibadat sesuai dengan ajaran agama Ibrahim dengan murni, tanpa mencampur adukkan dengan ibadat-ibadat yang lain. Sehingga di atas telah disinggung bahwa beliau walam yasjud lisanam, beliau tidak pernah sujud kepada berhala. Demikian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.